Маңғыстау облысындағы Ақшұңқыр кентінің жағалауы қоқыстан тазартылды. Таза Қазақстан экологиялық акциясы аясында өткен шараға Аманат партиясының мүшелері, экобелсенділер мен спортшылар және тұрғындар қатысты. Ұйымдастырушылардың айтуынша, маңғыстаулықтар бұл акцияға белсенді қатысып келеді. Қазір жаз мезгілі келетін туристер және осы қала қонақтар, облыс қонақтары барлығы теңіздің жағажайына келет. Жағажайда қалдықтар, яғни мусор өте көп. Біздің мақсат әлеуметтік желі арқылы, бұқаралық ақпарат көздері арқылы өзіміздің отандастарымызға, қонақтарымызға үндеу тастау. Табиғатты аялайық.